Biyag ti tao. Babae ti anak tali na. Nakipimpintas ng uming. Karuprupan. Saan pa'y amadlaw itano asino ti karuprupa na? Tamaladaga pa'y laang, Ben. Basta madlaw ko na si katikay ingas na. Isa nagpintas ti anak ta, bakit? Huston ti may isang anak ta. Diyak kayatan ti aganak, Ben. Nagrikat. Ay na, kastalay ti damo. Agamin to nagbaybayag. Laklaka amton ti agpasngay. Kurang ati may isang anak ta. Uray, dua, wano talo. Wano, upat no iso. Diyak ngarod kayatan. Uray kumanubak nang ta. Tauray aganakak iti ado. Tamangala ta iti yayada. Ngam nakurapay tamat. Ay, pasensya ka na. Doon ako rapayak lang. Lena, ang maipasigurado kan ka. Adi ka ito aglangan amangan iti anak ta. Diyak ipalumos na ita. Aggagatak iti gusto. Ay, trabaho ka, trabaho. Binigat amapan ka ijay talon. Ngam di tayo matla bumaknangan. Dumtang to dahi ta bakit? Basta saan ta mapukawan iti namnama. Patcheck nga ipahito ti Diyos dahi ta kanata. Kanon to nga tangay. Masikuran akon, Ben. Addan anak ta. Ngam isulat tamat ti kasasaad ti biyag ta. Nakurapay talat ta. Di ka ganat bakit? Basta di taliwayan ti agkararag. Dumtang to dahi ta iti umno a panawen. Bakit? Umay kan tamangantan. Nakaluto akon. Anyat linuto mamasidangay, Ben. Nagluto ak iti aba. Sinagpawak iti karing. Aba manon. Makauma. Napurga ako ni ti kakasta. No saan nga aba ti masida? Saluyot kan pareya. Ay, pasigabulbulungan ti karga ti buksit ko. Mayat kit di Tana sustansya dagiti ipapaunag mo. Nagruna. Ket aggat-gatas ti anak taken ka. Ay, kaanon to nga tagumin na awa ti panagbiag ta. Marikrikatan ako na mga wawiri ti anak ta. Mapuypuyatan nakakanayon, ta nakamangmangit mat. Sana balay. Tadak mo't akasinublat mo ang mangisala iti anak ta. Mukas diyang agsangit. Nubak nang takuma, di anda kumamot yaya ti anak ta. Apalak dagiti daddo mga amamok. Adda yaya dagiti anak da. Adda katulong da iti balay da. Takasano, nagbabak nang dagiti nakiasawaan da. Ay, ala, hinta mga nun. Diyak kumamangan ngam kapilitan. Tagpagpagatasak. Ben, saan ka pa maturog taday bagak? Anya na ita bakit? Sapay ko matamawatan na kiti dahito nga ibagak. Kaya't ka ngamin atulungan nga agtrabaho lakay. Kaya't ko ti makaurnong adagos. Agluwa sa kinton bigat. Tay nakagsapuli ti trabaho kay di syudad. Anya? Ay isa na. Basit pa iti anak ta. Kan di ka pa unay makatagad. Ngamin di ka pa imot natanggad iti usto. Amangan no mabignat ka. Napigsa akon, Ben. Kabaula akong tagtrabaho. Ladingitak, ngam di ka palubusan. Ladingitak mo't. Ngam sana si kati makalapod iti kayat ko nga aramidan. Kayat ko ti bumaknang. Kayat ko ti maadaan iti ado a kwarta. Bay ama siyak tag sa lukag para iti pamilya ta, Lena. Bantayam kit di ti anak ta. Kaanon tupay ngay. Manalon ka lang. Awam mo't ado a kwartam dita. No agmula ka itinatang basit mo't lat mapaglaklakwam. Ay, pasensya ka na. Naranaak ngamin di nalaka apresyo. Adahas iti hapo. Di na tayo baybayan. Kat patsyak agumin awan tumatla ti panagbiag tayo. Ikarik bakit? Dublyak ti kinagagat ko ang trabaho. Ay, kaanon tupay nga ta bumaknang tayo. Amang ano lakay kan baketan, di tapay labim maknang. Isong agpasyudadakit di. Kat no makasapulak iti napinda sa panggadak, agurnungak, tag negosyo akto. Saan ka nga umadayo bakit? Maasi kang umamat iti anak ta. Basit pa'y unay tapno panawam.
Ano sampay nga wawiran Ay, basta no niya timbagak iso ti aramidak. Nulapdanak na saysayat lang ag sinatan ben. Anya? Apay a pinalubo sa mapimanaw jay asawam. Maladaga pay laeng ti anak yaw. Ay, kasanun ngay ti panaggatas na. Impanaw nan ti gatas ti apo kaw. Linagtak man. Diyak pinalubusan. Ang nagpilit na nang. Ken pinangtaan na. Nolapdak kano iti kayat ng aramidan. Nasaysayat la kanong ngagsina kamin. Anya? Ha! Awan asin na iti anak yaw. Ay, kaasim ti apo kaw ka. Nakuna namat kid di nga agawid tunggal ag sweldo nanang. Ay, malala. Awirag ti apo kaw. Tapno makatrabaho ka lata anak kaw. O ala, sumrekan na my friend. Dito iti boarding house ko. Nalawa mo't gayam ti apartment mo, Diana. Asino ti kadwa magnanaad ditoy? Awan, si saklaang ditoy. Manungay ti abang mo ditoy. Nangina ang mayos lang. Di, iti abang mo ti papapanan ti sweldom. Saan asyak ti agbaybayad iti abang ko ditoy. Anya? Kasano ti abang ko ditoy ngay? Mano ti share ko iti abang, Diana. Ay na, di mon panunutin dayta. Talibre ti panagnaid mo dito'y apartment. Naalala, umay kakitin tag merienda tapay. Kanuntan ti in take out ta merienda. Diana, anya ka di trabaho ti pangisarkam kanya? Waitress iti may sa beer house, Lena. Ket mo? Ha? Napintas ka. Iso asigurado ang maawat ka ijay. Kan kalaslas bangam, friend. Manungay ti sweldo. Sakto lang. Ngam, ado ti matip mo ijay. Bumawi ka iti tip. Ta ado ti galante a customer ijay. Ijay ka di matayan ti trabahom? Agkatrabahuan tanto, Diana? Saan? Si kalaang ti agtrabaho ijay. Ta imikatakon. Ket aksapsapol da iti kasukat ko. Apeng ay mikat ka? Pinagsardeng na kun ati nobyo. Di na kayat nga agtrabaho ak ijayon. No kasta? Adan nobyom, Diana? Asino ngay? Kentaga ano? Ay na, maam-amom to no madamdama. Ta umay ag dinner dito eh. Hello, Lina. Kumusta ka? Nasaya at latamat, sir. Ay, da kayo gayam tinobyo ti gayam ko. Di mo siguro namnaman na may sala ka iti nobyo ni Diana niya. Ay na, tawin laeng ni Mensyo tilakay, friend. Ang ubing pa'y tirik na na. Saan ka di, honey? Uy, nani. Gusto ka iti dayta. O, ala, Mang Rabita yun. Kabayatan ti panagiin ni storyata yun, honey. Lena? Saan maturog tinobyong dito'y dagus mo, Diana? Saan? Tada sa bali a balay na. Balay da, iti asawa na. Ha? No kasta? Ada asawa tinobyong? Win, friend. Ngam, sana problema dayta. Ta siyak ti ay ayatin na. Kan maipaay na amin nakasapulak. Kat uri dya kag trabaho mabalin. Ngamin, kanayon nak nga ikan iti kwarta. Iso kaslag susweldo ak matlaangan. Anya? Mariknak ti bannog ko na. Ngam agano sak. Gagangay la siguro iti agdadamo ti kastoy. Ngam no mairwamak ton ditoy. Patsa ka sa anak ton amarigatan iti trabaho. Kan sana bale. Tadakkel ti matmat gadak ditoy. Sapay la kuma. Tabumak na nga kun iti mabiit. Mapanang iti syudad. Tayo naksapulan ti asawak nanan. Anya, apay amum ay ati pang sapulam kum kwa na ijay. Sapula ka.
Ay nanak ko aya, nalawa ija syudad. Kasanwa masapulam, nudi mo mo amaw ti address na ijay. Nanang, saan nga may na nagparparik na nila na kanyak? Jack maawagan ti cellphone na. Anya? Masapo lang mayawid kung ti asawak. Tapag sasaritaan tayong ti panagkalay sa ami. Ay, anyan, manipong mo nga mimpimanaw. Sana na nagawawid na pulaws. Di na kay mapanunot mag iti anak yaw. Insukat na kan samutin nga main. Di kay kumamot agsaw iti kasta nanang. Sana maaramin ni Lena ti kasta. Agyaman ak tayo mawag kamot lang, Lena. Kumusta kan? Agawid ka kumana. Kailiw da kan iti anak ta. Ladingitak, Ben. Ngamdya kon agawid dita. Anya? Iso ngay mawag ha. Tamangan mo namnamaampay lang ti panagsublik. Sikan ti makaamoy ti anak ta. Tabi siya kiti trabaho ditoy. Pangasin. Di na kami panawan iti anak ta. Ay-ayaten ka. Kasapulan da kay ti anak ta. Hello? Lena? Lena? Mala, di mo ipilit ti bagim ken kwa na no talaga di na kan kayat, anak ko. Sana balik, tada ti anak mo aliw-liwam. Isulangan ati pangibukbukam iti atensyon mo. Ay-ayatek ti asawag nanang. Ay, uray ayayatam, no di na ka mo ayayatan, awan serbi na. Isu alipata munday tarik nam kandilena. Nabayaga ko nga agtrab-trabaho dito syudad. Ngam, awang pa'y urnong ko, Diana. Ay, nadlaw ko nga minkin ka. Nga adagas-gastadoram, Lena. Hindi ka masaksakitan na. Ngam day tangamin tinadlaw ko kan ka. Linawas nga agpabaro kay tibag, sapatos, bado kan kanayon ti outing mo. Ay, jakmut maliklikan ti awis dagiti barkadak, Diana. Kan may sa, ure kasano ti panagurnong ko. Magastos ko matlat to ti kwartak. Ay, mabambanugak nga rodan nga agtrab-trabaho, friend. Okay, anya nga ro ti planom? Agawid ka ni jay lugar yo? Saan? Adda ngamin agar-aram kanya kabak ng alakay. Iso na lang tana, ada asawa na. Kasmat la itinobyom. Anya? Ay, kasanon ti asawam ije probinsya? Nabayagan na nalipatak day chay, Diana. Kaya't kaatuladan. Nga oray saan ka nga agtrabaho. Adala ta kwartam. Kan napintas ti pagnanaadam. Ay, lading ito, Klena, ngam nawabalin, jak kaya, tama itulad ka kanya. Ha? Saan apan nakibiyang da ito ya? Ngam, panangisakit ko kan kakas gayam. Napadas kong da ita, iso nga amok ti bagbaga, kan adan kapadasak. Narigat ti sitwasyon ko, Lena. Diana. Iso ano mabalin? Diya kaya tama itulad ka kanya. Narigat ti makirelasyon iti adaanan iti pamilya. Ken saan ko nga inayat ti nobyo? Kwarta na laeng ti kayat ko kenkwana. Kinapudno na. Plano kon asinaan ti nobyo. Ta kayat ko muten ati mga barwanan, Lena. Ay, adakan ka day ta, Diana. Basta siyak, nabukalan ti desisyon ko. Praktikalan ti biyag ita. Iso ang makaammuditan. Ikari ka di kan pagri ka titisidong ko, Lena. Agbiag kakas la rena. Itad ko kami nakasapulan. Kan agabang ak iti pagnadam. Agyamanak, Densyo. Ngamjak may karya ka na yun ti panagdan nata. Tamo matan, ado na iti negosyo nga sa sikaswag. Wen, maawatak na ita. Iso nga ayos laeng, Densyo. Densyo, nasaya tay may ka. Aday bakak. Anya tayo tahani. Masikugak.
Tanya ko mahita. Sana problema da ita. Uray aga na kaiti sa nga pulo. Kabayla ka suportaran. Anya, Aywanam maruti si kugmo. Tapno na salon na to tipas ngay mo nga anak ta. Kas nakaano lang iti maladaga ti apukok, Ben. Ang mita, dakulan. Dandan agiskwilan. Wen nga ron nanang. Mano natawan tinapalabas, manipod pinanawan tinan. Ang maging gata, di pa'y imay kinita, ti inanamay. Kahit kumustan ngay tirik naman ako, nakalipat kan. Wen nanang. Nabayagan na naaklong ko ti amin. Nailiwliwag kung ti naramid nila na kanyak. Wala, rumbang laang anak ko. Sa nabalay, taan anak mo. Nanang, kaya't ni Tata Kandrong ay paabang ti may sa ektarya talon na. Abangak na jay. Anya, ay kada nga raw pagabang mo, anak ko. Ang mga nangina mo ti abang. Masubot ko ti abang nanang. Basta mula ak iti ado. Sika, anak ko. Kutsapay lakuma, taag swerte kantaw, anak ko. isumot lagayam asag paminsan kalangan nga umay dito'y dagos mi kadagiti anak ta. Tadapay sa bali ang babaim. Saan lagayam masisyak ti babaim, Densyo? Awan ti karbengam nga reklamo. Taimun una, anak karelasyon ko da Caroline ken Jenilyn sakbay adata. Anya? Iso adi mo pagimunan ida. Agpapada ti trato kada kayo. Pati allowance nga it-itit ko kada kayo kat agpapada amin. Densyo, duwa ti anak tan. Agbalbaliw ka kuman. Abay, kaya't mo na sinaan ka. Nagbalbaliw ha. Siyempre, sinaan kayo amin na babay ti biyag ko. Kaya't ipamaysa akong ti atensyon ko iti original nga asawa. Ha? Iso di mo sasawan ti kasta. Anay ko, agsakit man ti barong ko. Danong man. Anyat mariknam. Maulawa ka. Kan parigata ng agangas. Diyak mawawatan. Tirik na ka. Mabit lang nga rod. Yalan kay ti danom. Diana, sa dino tayan mo. Ada ka kadipay ti sigo dadagos mo. Ay, nabayagan na pimanaw ki Jay, Lena. Tanabayag mo to na sininaak tinobyo ki Jay. Apay, anit sa sanitam? Diana, awanan ni Densyo. Natayan. Anya? Kano pa eh? Anya di patay na? Naatake ti puso. Madamaitan ti pan nakalamay na iji balayda. Diyak makapan iji ta mabutagak. Amangan no niya daramidan ta asawa na kanyak. Anya? Agad, kasano kayo ang kadagiti ubing? Diyak ka mo daramidag, friend. Awan na pulos ti imbati ni Densyo ang kwartami. Kanado pa'y gayam tanak na iti sa bali ang babae. Anya? Ay, friend, pumanaw ka laangin dita syudad. Agawid ka ni di probinsya. Agrigat kayo lang dita. Sabay, na, pupapasipay lagi di anak mo. Kapilitan na kasta. Agsubliak langin iti asawa nga di probinsya, Diana. Pimanawan dagiti truck ng bunag iti inapit mo amula manakaw. Wala nang. Kaya't naranaak man ang tinangina presyo ti mula katarong. Ay weng nga raw. Ay na. Ha, aduman na ti naglakwa manakaw. Aduman ti kwartam. Wala na. Kaya't patsik aparabor ti apo ti amin a bendisyon na maaawat ko. Why, winanakaw. Nayat unay ti Diyos, takinaasyan na tayaw iti apo ko. Wala nang. Kinwon gayam. Nasaon ni Tata Kandraw nga ilako na ti abanga katalon na. Nakasapulan da kano ti kwarta. Iso nga imbaga ka siya kung ti manggatang.
Ay adakan ka, aday ta anak ko. Wow! Adan lugan tayo, tatang. Trakpay! Una anak ka. Tapno da pangiluganan tayo kadagiti mulak. Ni, tatang, ada nagsarda nga tricycle iti batog tayo. Sino nga tadag kita? Kumusta kayon, Ben? Lena? Nakalagip ka, mat? Anak mo dagita duang ubing? Wen, Ben, ngam natayan ti Amada. Tatang! Ato yun ti pinaalam na danom. Iso ka din ti anak ta, Ben. Wen, di girly. Girly anak. Agmano ka kaninanang mo. Anak ko, ay na, kumusta kan? Ay na, dakkal kagaya man. Ay na, nagpintas ka, anak ko. Shakti naman anak ko. Kumusta kan? Apay nga itakalangag pakita ngay nanang. Sa di mo tinagapwam. Napanak kami nagtrabaho ijay syudad, anak ko. Anak ko, ay wan, kakabsat mo dagito eh. Tinasayat. Umunag tayo pa dito balay. Napulot dito ruar. Dito unag ti pagsasaritaan tayo. Pimintasan ti balay tayo, Ben. Kan, adda pa'y gaya man lugan mo. Pimintas gaya man ti panagbiagyo dito probinsya. Naasiwa na ti Diyos, Lena. Iso tinagapan namin dagiti aparabor. Kan kapumutan iti panagsalsalokag ko. Naku napay ni Nanang, nakagatang kapay kanon iti dagam. When? Pakawanan na kuma, Ben. Dakkel tinagbasulak kan ka. Naaklon kung ti panang panaw mo kada kami. Iso na bayagan na napakawan ka, Lena. Agyaman ako, Nay. No kasta, adda pa'y gundaway ko amang sulnit itinagkurangak kada kayo. Napakawan kan. Gamdya kon makisinnublian pa'y kan ka. Ha? Nabayagan na napukaw ti panagayat ko kan ka, Lena. Iso adi ka kuman mang namnama pa'y kanyak. Ben, No pamakawan, may paay ko kan ka. Angam no ti panagayat. Sorry. Ngam nabayagan anapukaw dayta. biyag, di tao. Agar mo sarkan, Jere, anak ko. Tulungan naktungag trabaho ijay talon tayaw. Nauma ako na tumultulong kada kayong agtrabaho ijay talon tatang. Anya, nauma ako ngagrigrigat tatang. Kaya't kumati bumaknang. No arapaap mo tiyag balain abak na nga anak ko. Agtrabaho ka anay bag. Tulungan nak ngagtrabaho iti talon tayo Sa anak nga masinsaw no panagtalon lang ti ramitek tatang. Nabayag kayo ngagtaltalon. Saan latamat ngayon masinso ti panagbiag tayo? Jiray, adda ka din si mayatan ti panagbiag tayo? Gapi ti panagtaltalon tayo laan tatang? Nagado ti utang tayo saan pa nabaybayadan? Ha? Diyak kayaten ti tumulong ka na kayong agtalon tatang? Agsapo laki tinapinta sa panggadak. Tapno mapadasan tayo mat tinaalwan apa nagbiag tatang? Adalaman tirapi ilakay. Maturog kan. Di mon urayan pa'y asumangpat ni Jerry dito'y balay. Ay, Maawata ti panagsimna ay mo itinaunag lakay. Saanan anasaya at ti panagsungsungbat ni Jerry kadata anaganak na. huwan nga raud. Awana ti dengdenggen na pamagbaga. Nagbalin ang natangkenin ti ulo na. Di na kun matulungan ngagtrabaho ijay talawn. Hindi ka agdanag lakay.
Siya kung titumulong ka. Adelaide, Ala, matulungtan. Patsyak nga gawid tumutlaang ni Jerry dito'y balay. Di mo unay pagdanagan ti anak ta. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Jerry. Itay ka pa'y anak ka uli mo. Apay ka din, ha? amo matindi parikot ko, David. Diyak kayatan ti agawid di balay may. Kaputan na umaakaw ni ti kinarigat ti panagbiag may. Isumat lagayam, adikan nagawid, idirabi eh. Nakiturog ka pa yun, dito'y balay. Matulungan na ka di, David? Anya ko mga iti may tulong ko kan ka, Jerry. Tulungan na kagsapol iti trabaho. Kaya't kung timanggayt. Numay pa pa iti trabaho. Sana parikot dita. Ngamnaskan anatibker ti baruko mo. Ha? Anya ti kayat mo asaon, David? Saan abas-tabas na at trabaho ti sarakam? No nasirib kan nagagat ka. Bumak ng kamot iti mabiit. Ha? Total, nagkidaw ka iti trabaho kanyak. Irekomenda ka iti bus ko. Sigurado ka ang matulungan na, David? Una, Jerry. Nasingad tang agayam. Iso ang matulungan ka. Oh, agyaman nak, David. Saan ka na pa ay masidigkan ka? Oops! Di ka payagyaman kanya, Jerry. Ha? Naskan ama ipakitampay iti grupo. Akabaulam ti trabaho. Apay nga itakalaang nga agawid, Jerry. Sa dino tinapanaman ako. Saan ang anaskan pa'y amamuan nyo noon na panak, nanang? Anya, Nagawid akto, may ko alam dagiti badok. Saan ako nang agnaid pa'y diti balay? agpampanunot ka kadi, Jerry. Saan an asaya at dayta apang panggapam? Adadagawan na saya ta mapasamak kanya. No dak lang diti balay. Nauma ako ni ti kinarigat ti panagbiag tayo nanang. Jerry, Ngam di kagdanag. Apaman na madanak iti kwarta. Si dadanak tulat ta tumulong ka na kayo ken ni tatang. lakay. Di ako nalapdan apimanaw ni Jerry. Talaga natangken ti ulo na. Ay, Adeling. Hinala na amin na dagiti bato na. Kat dinan kayat ti agnaud pa'y dito'y balay. No, dahil ti panggedeng awanan ti maramidan tapay. Iso adi ka nagladingay. Patya ka makamiristo madlang ni Jiray. Kat agsublimot la dito'y balay. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak mi. Salak ibam ko ma iti sa dinuman apapanan na. Oh, anyangay, nakasagana ka din, Jerry. Yung amukan kinibos turbo. Itayak tayo nakasagana, David. Kaya't kumatan amaam-am mo ni Boss Dolbo. Ano? Madamdaman lang. Maam-am mo, kan makasaritam ton, tibos ko. Naskan anatanang ka makisaritagan ko na. Wen, di ka kadagdanag, David. Amo kong ti aramida. Nasaya at nga rod, nukas na. Ni, dayjayan ni Bustol po. Ay ayapan na tan. Sigurado ka akayat mo tagtrabaho kada kami, Jerry? Wen, Boss Dolbo. Kaya't kulaw na Amangan numapilpilitan ka lang. Saan, Boss Dolbo? Kasapulak ka talaga ti trabaho. Iso nagkidawa kiti tulong ka ni David agayong ko. Imbaga ka din ni David no anya ti trabahom kada kami, Jerry? Saan pa, Boss Dolbo? Kailang naibaga na kanyak. Naskan nga agbalinak ang natured ken nasipot. Ala, no talaga akayat mo tagtrabaho iti grupo mi. Dumngeg ka anay pagkanyak. Nailaw-lawagan kan ka ni Bustol po, ti trabaho tayo, Jerry.
Antang pa'y gundaway mo ngagbabawi. Jack pagbabawian ti isusurot ko iti grupo yun, David. Nakasagana kiti anyaman nga oras. Nasayat nga rod no kas na. Jack namnamain nakastigayam ti klase ti trabaho, David. Isumit lagayam ang nagbaknang kan. Ano? Agsagana kan. Tapnog sanay, Jerry. Nasken amasursurum anaimbag ti amin. Makalawasan asaan ang nagaw-awin ni Jerry nga anak ta, lakay. Anyang atan ti mapaspasamakan ko na. Di ka unay agpanunot iti saan anasaya at adileng. Sana baybayan ni Apo Diyos ti anak ta. Matanda na ka na lakay. Yak kaya't nga dada ka sa mapasama kiti anak ta. Mawatan ka, adileng. Ulitag ngay baga, di ka unay agdandanag. Ni Apo Diyos ti mangsalak na ibiti anak ta. Dumteng tulat ta ti panawin ang makaamiris ni Jiray. Agawid mo't laeng dito'y balay. Kumusta ti panagsanay ni Jerry, David? Panog ko na, boss. Nakasaganan ni Jerry. Nasaya at kasta. Inton bigat matlaing. Masubukan ti kapalan na. Uwan, boss. Adto'y tiladawan ti target yo. Kasi ti sigot. Kayat ko ang nadalos ti trabaho yo. Namnamahan nyo dayta, boss Dolfo. Ala, agtignay kan, kat isurom ni Jerry, noan niya ti rombang nga ramidan na. Oh, Jerry. Nakasagana kan. Wen David, itay pa yan nakasagana. Dayjayan ti target na. Pagandara kon ti motorsiklo. Katsikan ti makaamo amang dispat sa kankwana. Adita, asidagtan kankwana, Jerry. Apaman ang makabatog ta kankwana. Palto ka mong. Wen David. Very good, Jerry. Naaramid mo na yung bag ti trabaho. Agyaman na, Boss Dolpo. Nasiglat ka mat kaya. Gabuta magustuak ti naramid nyo kini David. Ha? Adto'y tumintoy. Nagado a kwarta, Boss Dolpo. Agyaman kami, Boss Dolfo. Awanan yaman na. Basta magustuak ti trabaho ya. Nayunak tupay, tumintoyo. Ulitin mo ti agyaman, Boss Dolpo. Wow. Imported nga arak tinted kadata ni Boss Dolpo, ha, David? Jerry, saan anaimot ni Boss Dolfo? Basta aramidom lang, di kayat na. Wan gayang, David. Apay nga yung palikidar ni Boss Dolpo day tao. Kalaban dayjay ni Boss Dolfo iti negosyo. Isuma impalikidar na kadata. Kasta ka di. Manipod ita. Tanangam lang ti garaw mo. Nangruna kat amumon ti aramid ni Boss Dolfo. Wan, David. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Nasayat nga rod no kasta, Jerry. Wala. Ituloy tang rodan ti aginom itiarak. Jerry, anak ko. Nanang, Agyaman nagtasimangpot kamatlangan. didak ka di pastraken, nanang. Ay, ala, sumrek ka, anak ko. Ay na, maragsakan lakit din itatang mo ang makakitakan ka. Nagado ang makmakan ngayon sangpit mo, Jerry, anak ka. Wan, tatang. Kukuhayo amin dayta ka ni nanang.
Adda ka din panggadam, anak ko. Adan nanang. Oh. Alaan nyo na ito eh. Nagadun a kwarta dayta, Jerry. Alaan yun ti kwarta. Ta sa anak mo't lang agbayang. No kasta, umanaw ka matla ang anak ko. Wan nanang. Indagas ko lang dagito abastoyo ken ni tatang. Sa dinong ay ti pagtrab-trabaho, manakaw. Sa amin anas kan amamuan nyo pa sa dino nanang. Tinapateg. Makatulong akon kada kayo. Nay, kung nakmano nakaturog kan bakay. Nakariing ka pa'y mutlagayam. Jak pa'y laag tuglap lakay. Pampanunutak nga may no nangalaan ni Jerry iti kwarta nga inted na kadata. Day tabat ti pampanunutak. Mas daawak. Gaputa nagdakkel unay agad ang tintin na. Danda ni Jack awatan itay ti kwarta. Amkag nga may ang nagkapo iti dakas. Asileng. Saan anakalpas ti anak ta iti panagatal na? Kanawan ti amuna at trabaho. Nalaing-laeng ang makibarkada. Ay nalakay. Sapay la kumata saan nga agar-aramid iti saan anasaya at ni Jerry nga anak ta. Lisa, iso ni Jerry ang kayam ko. Jerry, iso ni Lisa. Kayam ko dito'y beer house. Maragsakan na kamakamamukan ka, Lisa. Maragsakan at matamakamamukan ka, Jerry. Jerry, si Kanti makamukin ni Lisa. Umatayo ak. Tapno sa anak ang makadisturbo ka na kayo. Ay, loko ka. Oh, Lisa, friend. Tanawan kayo pa yun. At David pa panak. Okay. Di mo lang tanikas kaso ni David agayim ko, Lisa. Ay, huwag gayam. Agorder ka iti kayat mo ngayon naman, ken pulutan. Siyak ti makamo. Sinalbag ka, David. Apay pinanawan na kidirabi. Pasensya kan, Jerry. Rimuarak na minun. Tanda na panak. Iso asaan akong nagpakadapay kan ka. Sika talaga, David. Kat, kumusta kayo matnikin ni Lisa Idirabi? Nag-enjoy kayo ka di? Launay asika. Kat, kaya't mo ti makirelasyon kan ko na. Ha? Ay na, agsakit to lang ti ulong no makirelasyon ka kini Lisa. Saan la asika ti lalaki iti biyag na? Anya? Boss Dolfo, apay apinaayaban na kami. Aday patrabaho kada kayo. David, Jerry. Anya deta, Boss Dolpo? Nasakit tinagam ko iti kasosyo iti negosyo. Ti kayat na ti matungpal. Ngem, agkad-kada kiti plano ng aramidan. Ibagam lang man niya ti aramidan ni, boss. Nakasagana kami magtungpal iti bini mo. Da kayo adwa tinapili ka mang trabaho iti daytoy. Gaputadakkel ti panagtalag ko kada kayo. Dumngeg kayo na imbag, tapno amuyo, taramid nyo. Basa pa ka mapanijay talaon, bakay? Nariwat pa'y laang gamrumwarkan. Saan ka pa'y anagarmusar lakay? Madamdaman taon. Numabising ka, umunakan tulatan na mangaan. Ay nalakay, ang mga numabisinan ka laang ijay talon no di ka agarmusar. Mabiit laang tainak aglutaw. Ha? Lakay, adda nagsardeng alugan iti bataw. Wala raw. Kita ay taman. Nay, hindi Jerry matidintang bakal. Kasangsangpot mo pa'y laang pumanaw ka man na nanakaw. Wala nang. Idagas ko lang ti kortayo ka ni tatang. Mabit man lang ang nakaw. Apay tatang.
nagtaudan na iti a kwarta. Apa nagano ti kwartam? Di yung tamagan na nagtaudan na. Tinapatek, makatulong ang kada kayo, tatang. Ay, Sapay lang ko ma. Taas saan na nagtao diti dakas na iti a kwarta na ko, ah. Sabalit tinurti sa rita yung tatang. Palpalagi pangkalaan, Jerry. Kaguran ni Apo Diyos ti tao nga ulbaud. Kain agar aramid iti saan anasayaan. Uy, Jerry. Kailangan ti panagulimot mo. Mapay ka din, ha? Di kang sanay. Adda ka di parikod mo, ha? Pampanunutak lang tinibaga kanyak ni Tatang David. Oh, Babalawan na kiti panangtid ko kadakwari ti dakkalagatan. At apan na nagkapoy ti dakas dayjay. saan ka di apod numot? Nga dadakas nga rami ta. Saan man aday ta ti pagsaritaan tayo ta? Ang mga numadadaan lang ti diskarte ta. David, Panunutin takit di. No kasano ti pananglikidartay ti kabusor ni Boss Dolfo. Namnamaag ti panagsubli ni Jerry dito'y balay lakay. baka Sapay la kuma. Tasaan apod no ti atap ta. Nga agar-aramid iti saan anasaya. agapoy ti kinarigat ti panagbiag tayo pimanaw ni Jerry. Ket nakibarkada ka nagiti tiprong. Langapay laeng jay lakyan akadwa na ket. Saan na mapagtalkan? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak mi. Ilisim ko maapo, iti anyaman apakaisagmakan na. Nagbayag arong muarte target ta, David. Masikuranak pakit din dito eh. Relax, Jerry. Rumartumot lang, ti target na. Kalpasan da ito yung aramidan ta. Dakil manan nga umentong, ti aguro uray kadata. Sigurado na ito, David. Oh, agsaganakan. Naglukatan ti gate. Marmatan ti kotse ang naglukanan ti target ta. Itay pa yan ang kasagana. Sulutan ta ti kotse ang naglukanan na. Kas iti sigod, sikat ti mga paltog kan ko na. Ariglado. Sinalpag, kilaat ang nagpukaw ti kotse ang sursurutan ta. Nakadlaw lakit ti. Anyang arkaramitin ta? Diyak ka mo. Diyak nasiputan ti dapat. Kumlip ka, Jerry! Polis na giti mang kamkamat ka na ta. Kat pagpantugan na ng David. Iparpartak mo pa itagpataray. Diyos ki! Nabaliktad ti sitwasyon! Datamad kitang ti palpaltugan na! Oh, napuntahan ti pilit ti kotse! Jerry, anak ko. Nanang. Agyaman nagta si bibiyagak pa eh. Kunak namatay akon. Wan, anak ko. Akiaman tayo iti Diyos, tanispal na ka. Nalabit, inikan na ka pa iti Diyos, iti gundaway mong agbalbaliw, anak ko. Ay, jay tumboy akadwa am tinaksanggas at tanatayan. Anya. Anyan na ito'y ang nagbampanagam, anak ko. Pagkawanan na ko mananang. Inliman ko kada kayo tipod na trabaho. Wan nga ron. Nagsakit ti barukong ko kapo itinamwak. Nagbalin kamot gaya mahir killer. No di mga kakuma iti pamagpagami. Saan kumana pasamak ti kastoy ka, anak ko? Pagbabawiyak tinaramid ko, nanang. Anya nga'y, at daditan, anak ko. Iso na lang, taapaman nga gimbag ka.
agbaludanan itong palmo. Ikarok tinagbasulak. Tinabatay. Si bibiyagak, nanang. Katadapay kong damay kong agbalbaliw. Katulitak, tagkid daw iti pamakawan ka na kayo. Kanitatang. Anak ko. Biyag, di tao. Mami, nagkasang ti panang-panaw mon kada kami. Kaili na kao na yan, Mami. Julen, balasan ko. Adoy, intimplaan ka itigatas mo. Agatas ka, sakbay amaturog kawan. Agyaman na kiyaya. Inumom amin day tawan. Kaya't mo tayalaan ka ititinapay mo. Saanan, yaya? Yaya, itatanatayan ni Mami. Pangasiyo ko matasan na kami apampanawan ka ni Manong ko, Mark. Saan? Apay kumapanawan kayo. Katamok mat amas kasapulan nyo ti serbisyok ita. Tawanan day di Mami yo. Agyaman ako na, yaya. Among matasan kayo nasabsabali kada kami. Tamani po dumbing kami. Da kayo tinang tartaripato kada kami. Tadakat nga rod trabaho ni Mami, di. Wen, nagbakbakit ak abalasang gapu kada kayo. At da di mayata mga sawa kanya. Nga mas pinilik ti pagrebengak kada kayo. Tana kasing singpet na di Mami yo kanyak. Agyaman na kiyaya. Iso adi kay madanagan. Saan kay to apanawan apulos, Jilin? Pagserbihan kayo, aging gat kabailak. Jak pa'y nagsweldo, yaya. Iso nga orayan nyo, ti sweldo yo. Wen, Mark. Kinun gayam. Pakilabam to man tay kabarbaro abag kan kawis ko. Jak pa'y ti angot na. Iso alabaam. Wen, ikam iti ado a fabric conditioner. Wen, Barok. Sige tarumarak. Mangan kayon ton. Tamanganak itirwar. Saan dakon nga orayan? No kasta? Saan anang tad ni Manong iti pakitsendayo, yaya? Saan? Saan kanupay mo't nagsweldo? Anya? Ay, jak mo't lang amin makasapul iti panggadak, yaya. Sana bale, na makasapul kan tulat ta. At dapay mo't kwartak, gimata nga kiti si daan ta. Anusan ta pay laang ti itlog kan dilata, ah. Da isumutlat magatang di ta store. Ay, ala, pasensya kayo, yaya. Kababain pa'y kitin kada kayo. Da kayong tagas-gastos para itikanan tayo. Ngambayan nyo, tano makasapulak iti trabaho. Bayadak to amin. Ay na, saan mo na panunutan dayta? Basit laba nagdayta, Jilin. Nala, mabita ang tagawa kunwan tamangantan. Saan ta kanon nga urayan ni Manong mo? Tamangan to kanon ni Jarwan. Mangan ka lang, Mary. Hindi kag babaing. Mark, kanayon tamangan iti restaurant. Ngamji kapsat mo ngay? Nangan nga tan? Ay na. Ado ti makan ni Jibalay. Makamuda mo tin ang agluto iti kananda. Adamot jay yayaming agluto. Wan, awan trabaho di kapsat mo. Saan ka di? Mangiti ikaw talangan iti kananda. Saanan, Mary? Mangan takit din. Di mon panunutin di kabsat ko. Talo ti makan ni Jibalay. Mangan takit din, Mary. Uwan gayam. Kasano ngay? Agdin nata na. Mark, saan tabay mo na nagkasar? Maudin na ita kasar.
Tagurnong tapay iti pagkasarta. Basta din natan. Tapno saan da ka na maagaw kanya, Mary. Iawid ka ni balay mi. Wen? No, sige. Makamuka, Mark. Agnayo din dito'y balay ni Mary, Jeline. Ha? Ngam, saan kayo pa nagkasar, Manong? Saanin ta kasar-kasar, ading. Anya? No adda maurnong mi apagkasar mi. Agkasar kamin to. Ngam no awan maurnong. Oray saanin. Agdin na kami latan. Anya? Sana bali, nasingpit ni Mary. Patsyak ang makaawat da jay. Ha? Imbis agastusin nga ipakan karag iti tao. Urnungan kit di. Isu asi ka, Jeline. Agawa am tagsapol iti trabaho. Tapno makatulong ka iti magastos dito balay. Diyak kabailan no siya kamin. Kasanong nagsikugton ni Mary. Nakarkaron na marigata na. Dagiti bayad ti bills dito balay. Sweldo ti yaya. Paggatang iti bagas, kanda dumapay. Sige, Manong. Di ka mandanagan. Barang makastrek ako niti trabaho. Kat makatulong akmatan ka dagiti magastos diti balay. Nay, nagunagmuday taasan na ayan. Balasang ka. Yaya, saan na ka naawat iti trabaho? Ala, saan abali taubing kapay? Saan ka amapukawan itinam na ama? Kaungat nakmanan ni Manong numaamwan na saan na ka naawat iti trabaho. Ay, kat ilawlawag mo Talaga siguro sana para kan ka na iti trabaho. Yaya, lalabit, at dapat agurure sa bali at trabaho para kan ka. Di ka agkaan at taubing ka pa imat. Ni Manong ti sana makaawat, yaya. Sapay naglaing agpanggag no daduma. Ba nagapakasaksak-tak. Ala, awawatam latan ti kabsat mo. Kasla di ka nairwam ken ni Manong mo. Kasya talaga ati panagniw-niwat na. Iso pasensya am latan. Tulungan ka ngaglaban, Nana. Ay na, panawan nak dito yan, Mary. Siya kon, tanay, malamisan ka. Tulungan kayo, Nana. Kasi kayo man. Oh, Mary. Apeng adda ka dita. Ay sus. Tumakder ka dita. Taniyaya ti makaam mo dita. Masikog ka. Ang mga numalamisan ka. Wanmat ngamin, Mary. Ala, panawan nak dito yan. Ala, ingka ginanan, Mary. Aywanam ti sigog mo. Diyak kayat nga dadakis ang mapasamak iti agbalintong anak ta. Sige nga ron, Mark. Yaya. Masikog ni Mary. Masapulo yorno nga ti pagpas ngayon to. Kain ado ti babayada nga utang ko. So di ka pala makasweldo ita, yaya. Ha? Ay, nagrigat laki din na ti biyak. Eksakto lang amin ti sweldo. Kurang pa. Din tumulong di kabsat ko. Sige, okay lang. Nairuamak mo na sana masusweldoan, barok. Kanawan mo ti paggastusak. Libre amin ti kanak dito'y balayaw. Iso nga okay lang. Ang daman kanawan ti swildok. Ayos lata. Nagyaman na, yaya. Nakaawat ka talaga. Pasensya ka na. Ikararag mo bumaknangak. Tapno masweldoan ka, yaya. Ala, kasanungatan. Agsakit kayo mata niya, ya. No kaano mat nga umadayo akon. Isumot ti pa nagsakit yun. Ay na, aging bagak tumot laang. Agandad ka itiya adayo, ma. Nuapay mo't kami na masapol nga gabrod ka. Ado mo't ti mabalin mo amastrakan di ti pagilyan tayo. Kasapulan, yaya. Tapno makatulong akon iti kabsat ko. No adaman trabaho ama sa pulak dito eh. Awan mo't permanente. Isa padasak tigasat ko iti balasiw taaw. Anyamot ten. Sumangpit da tao, awan pa'y naluto amakan. Ay na, pasensya ka, Mark. Maulawak nga minatumakder. Kan nasakit doon iti sikit ko. Kunak nga'y karigatak tiyag trabaho nga
Talaga, ajak ka bailan. No kastamod la di kan makatrabaho. Agawid ka na di probinsya ayo, yaya. Awan mo't langan ti may tulong mo. Iso pumanaw ka. Aniya. Lading itag yaya. Ngam saan ka amasikaso dito balay. Iso asa pulam dagiti kakabagya medyo lugar yo. Tagkamang kakadakwada. Tapnod na mga sikaso kin ka. Pasensya kan, yaya. Awagak man ti kabsat ko. Saan arumbang tinaramid na iti yayami? Andita, nagringan iti bangir alin niya. Hello. Hello, Manong. Api-api na panaw mo ti yaya ta di tabalay. Sa dino ayun tayan na ita. Ay na, Jilin. Saan mo kabagyan day jay? Di ka lang na asyan matan kan kwa na, Manong. Arig na maikadwan nga inata. Adumit siguro ti kabagyan na jay lugar da. Diyak maasikaso. Tamumod nga tan anak may iti asama. Itatasaan na makatrabaho ni yaya. Pinapanaw mon. Anya ka matan, Manong. Pauitan nak man kay di kwarta. Tani, ado ti babayada. Tulungan mo ti ka anak ka ma. Mangtad ka iti gatas. Kawes kandat tumapay. Tani, kanayon kami may busan iti kwarta. Nangrunag at private school ti pagkatadalan ti ka anak ka. Kita akto, Manong. Anda ngamin ginatang ko alote. Katsak pa nabayadan amin. Kahit di na kon pauitan, kasta ka di. Imutan na ko nakabsat mo, Jilin. Sana kasta, Manong. Ngamno ka dagitoy. Jak pa'y lang makapawit. Sige, saan no saan? Manipo dita. Di kan pakibiyangan. Basta di nakmatan pakibiyangan. Di kay bingayan iti tawid ta iti day di mami. Kukuak amin na jay. Total, siyak din na kay naganan amin na sa nikwana. Di kan ibingayan, Jiling. Anya? Hello? Manong? Talaga sa bali ti ugali ti kapsat ko. Nangruna no maipapanan iti kwarta. Kita mo to house inlet ng Laklakok, tatawan. Magustuhan ka di matlaan. Napintas ti lokasyon to'y balay mo, Mark. Magusto ak. Sige, tatawan. Katangom nga ro din. Kahit pag naidan yun ngay, no ilako mo da ito'y, Mark. Komporminto na, tata. Saan mo na problemahin da ita? Problemak da itan. O niya, gatangom mo yun na saan. Ibagam na di mo kaya. No, may kontak ko iti sa balay. Ras nga min ti panangilakok, tata. Tani, kasapulak ti kwarta. Sige, gatangog nga roda. Hello, Manong. Apay nga ngayon lakong matanti balay. Ne, apay? Agreklamo ka, Jilin? Kukwak mo dayjay balay Ha? Siyak, tinainagan iti dayjay. Iso nga takarba nga kamangilako iti dayjay. Wan, ngam sayang. Pag naadan yung arudan nga iti pamilyam. Ano, gumatang ka kadi iti sa balay? Saan? Nangina ti balay ditoy. Gastusin mo lang Tani, awan makukwarta may. Anya? Kat pag naadan yung arudan. Mangkita kami ti pagabangan may. Anya? Sige, tani, rumor kami bay. Ipasyar mi ti anak may. Bye. Bye. Una yan. Kas jayla kalakana ka ni Manong ti panangilakonan iti balay mi. Mark, mangtid ka man iti kwarta. Tagbayad ti anak ti pagadalan. Anyamot te. Kwarta la ka na yun mo ti bagbagam may Mary. Anya nga ron, kat amamat nga awan trabaho. Ay no kastamod lang agawid kayo na di probinsya. Ikuyog mo dagiti anak ta. Anya? Maestrisa nga agpanpanuno. Awan lakad. Siyak amin. Di ka pa'y makatulong may. O sige, yawit ko nga ro dagiti anak ti probinsya. No kasta ti kayat mo. Weng! Ngam nawan may pauwit ko akwarta. Mawatam ko ma. Tanay, agbaybayad ak iti abang nitoy. Agawit tayo nga min ti probinsya. Iti tayo ngaglaan. Aglako tayo langan. Agisursuro tayo tagduduman at hanggang prutas. Anya? Paglakunak iti kakasta? Kababain. Saan eh? Basta agbati ak ditoy. Takayo lang ti agawit.
Anya nga'y, Mark. Agsingira ka ni ti abang. Talo a bulan ay na di ka nakabayad iti utang mo. Awan pa'y kwarta. Tata, ay nukas tamot laeng. Pumanaw ka dito'y balay ka. Uray di mon bayadan ti utang mo. Basta pumanaw ka. Tado, ti mayat nga gabang dito'y. Maasik ako makanya. Tata, awanin ti amok apapanan. Sininaan na kong ti asawa. Nakiasawa ni ti sabali. Awan bibiyang ka. No nakiasawa ni ti sabali ti asawa. Basol mo mutla nga. Tapabaya ka mo't ngamin nga asawa. Tata, lading itay. Ngam kinaasyan kan iti mano abulan. Napigsa ka pa'y may. Agsapol kay ti trabaho ma. Awan mo't nga rin ti mangawat kanyak, tata. Ta-overage sak ka nun. Ay, saan ko a problema daytan? Basta pumanaw kan, Mark. Pangaasim ko ma. Maulaw at talaga. At tugawak man pailaan dito sa sidewalk. Kaya't ko ti mapanagpa-check up. Ngam awan kwartak. Anay ko, anay. Mark! Ay na! Mark! Sika ka di daytan! Ha? Iyaya? Si Bibiyag kapay? Ay, unay kan! Ti amom na kaya kon! Ay na! Kaasi ti apaw na pigsak pa ititawon ko ang nasurok nga itay. Ay sos! Apay ngay alima kay kan kimutong ka! Anyat na pasamak ka! Kasla ka mo pimpi manan! Laklakayan ti rupa mo! Iyaya? Pakawanan na ko ba? Ay na! Lipat mo din na palabas! Awan kanyak day jayon, si kamot! Iyaya, tulungan na ko ma. Nasagit ti tiyan ko. Maulawak. Nakapsutak. Ay sus! Napusyaw ka mga agpaysaw! Ay, malala! Ta, mapantay sa ospital! Kumusta ka, Manong Mark? Giling, ading ko. Si Mangpit ka, manipod abroad. Wan, sinapsapul ka, Manong. Diyak mo tipang sapulakan ka. Tipang kuntakakan ka. Awan cellphone ko. Ading. Kakaasi ak nagdisdis kita riti ka na. Manong, apay ngamin. Anya tinararamid mo. Naimbag nga rin nakita na kaniyaya. Ha? Kaya't mo asawain. Iso tinang kontakin ka. Agnanaid ni Yaya iji balay ko, Manong. Idi si Mang Putak manipod abroad. Sinurot ko ni Yaya iji lugar da. Kat inayabak nga agnaid iji balay ko. Anya? Nukasta? Adan balay mo? Ading ko? Adan, Manong. Kaasi ti Diyos. Nakaipundara kiti pinagpatakdar ko iti balay. Agpaimbag ka, tagawid kanto ni iti balay. Mabainak ko, ma. Papuskula ko na ropa. Ading ko. Wait, pakawanan ko, ma. Gapot naman naging bubuko da. Mababainak unay kinkan. Ading ko. Agkabsat ta, Manong. Awan di sa baling agsinaranay. No saan adata. Agyaman na nagsaya at kaunay akabsat.
Awan nasaya at nga itdan, ti kinamanagim bubukod, kan kinagamrod. Dakas ti tungpal mo, no kasta ti aramid mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan na kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Congratulations, Ali, anak ko. Nakagraduar ka matlaan nga niti kolehiyo. Agyaman ak nanang. Agyaman ak iti ado sakripisyo yu kinitatang. Para kada kayo amin dahito abaligit. Ay na, naayat unay ti Diyos, ta iso ti kang runaan na ng tulong kada tayo. Tapno makalpas kay ti panagaadal mo. Wan nanang, makatulong akong kada kayo kinitatang. Agsapol ak adagos iti panggadak, nanang. Ako, tadakan ka dayta, anak. Kaya't kumiti makatulong kada kayo, nanang. Nang runay ti panagadal ni Maymay akabsat ko. Ay, kat pagyamanak no mapanunot mo ti tumulong, nakong. No addan panggadak, isardang yun tumatan ti mapan makilablabada, nanang. Agina na kayon ton. Napigsaak pa'y, anak. Kabailak pa'y tagtrabaho. Isupay ti tangdan ko amapan makilablaba. Imbagla pa kitsinda kiti sidaan tayo iti inaldaw. Laida, bakit? Ha? Nabartek manan ni tatang si Mangpet, nanang. Ay, wen nga rod. Dala, mapan kan iti silid mo. Taasi ka suwa kon ti amam. Agar mo sarkan, tapnusan ka maladaw iti trabaho, mlakay. Wen, tani. Aldaw gaya man. Naimbag ta riningnak, Laida. Ay, Nagunagan day ta sinay mo, Laida. At ang problema, masyanak lang amin iti langam, lakay. Nagkutungkan. Isublim man ti sigod a pamagem. Idisan ka pa nga umininom iti arak, nabakid ka. Ang amita nagkutungkan. ay na, ori na ko tungak. Dahil ti akmat pakat, danag mo na ya. Ay, nuapay nga na di mo may sarden ti panagin inom mo ah. Minalam amabartek ka. Awang pay aldaw asaan ka amabartek. Lagi din, magan kamatan. Baybay aman day ta arak-arak ato pikom. Kansar da nga mo, timang sirsirmon kanyak. Bakit? Uray, taday tamat latibisyo. Anya, dyan baga di asawa mi ti cellphone. Din daw. Imawag manin ni di kalman. Di ka kanuman anawa. Day ta kadilang tirason tatang. Iso nga may kayo diti balay. O may kayo ag sermon? Sardengam ngaminan ti kasta nga ramid mo. Din daw. Parparigatim latabagem. Iti kasta nga raramidem. Anya ko mati pakarigatak nga itatang. Pagaragsaka kidi Liwliwalaeng met. Agas ti bambanog ako nata. Agmalmalam nga dagit opisina itinaldaw. Siyempre, kasapulak mo ti pangagas ko iti bambanog ko Mangted kiti ti sakit day tangarak. Nang runakit ka na yun met kanon. Kuna di asawam, aminalam ti panagbarbartek mo. Masik ako may ti pamilyam. Awan mo ti pagkurkuranga kiti pamilyak, tatang. Wen, aklonak. Kanayon nak ngagbartak. Ngam ititid ko mati pagrebengak iti asawa ken duang anak ko. Saan da mabisinan? Ken amoyo mat. Nakalpas iti panagadal na tinaw ng anak ko.
Kat tinaude, makatawan lat urayanan, makaturpos tumatan. Kasamot nga rod tabagim Saan na panangi daw-dawat? Kasanon no agsakit ka. Kasanon ti pamilyam din daw. Sa tabale, nakaadalan tinauna nga apo ko yo. Tilangan buridak nga apo ko yo, ti saan pa'y anak alpas. Imposible abay-bay andan to tinada, inton mataya kon. Anya daytan nga ibagbagam din daw. Matay nga ibagbagam mat. Katwan tatang, amin tayo, agturong dita. Ubing man kan lakay, saan nga amo tigasat na. Matay tayo amin, tatang. Oh, adto yung allowance ni Maymay nga ading ko, nanang. Ay na, agyaman anak ko. Ay talaga makatulong kan, manipod addan trabaho. Isardang yun ti panaglablabayo. Tadak mo na makatulong kini tatang, nanang. Ay anak ko. Please, denggendak ko mananang. Dito'y kailatan balay. Tada kami ti ilabaan yung agama. Siyak ti mang tandan kada kayo. Alaman laengan, makaambo ka no kasta ti kayat mo anak ko. Laida, ayan mo. Laida, ubay ka man, bakit? Tatang, adda di tabalay ti landlady tayo ni nanang. Napan nagbayad iti abang tayo. Hingkaya man, tayo timplan na kiti kape. Siya kung tagtimplay ti kapiyo, tatang. Saan? Di mo amo titimplak. Di nanang mo tagtimpla. Hingkaya man. Ha? Urayan tayo nga rodan. Tamo ka mabitla ang di tabalay ti landlady tayo ni nanang. Ringan nagtorno at ni nanang mo, Ay, well, at apay allowance mo. Ditoy. Ay, inikanak ni Manong iti kwartak idi nagsweldo, tatang. Lalaki din. Alay mo. Makamukan iti data. 5 gasot na ita. Katanga mami na kayat mo. Ditoy pay. Ha? Kuka mami na nakorta kiti bulsa ka. Lala. Bakit? Nakagtrabahon. Tay bilin ko din do Sapay ko matasan ka manan ang mabarte ka sumangpet. Unay ka na ya. Liwak la daytan, konakmat. Ay, wan. Nalipatak mo tayo. Nagswildo agay medical man. Ato yan. Bayadam to amin na nababayadan diti balay. Itad munto matan tay pagbayad ni Maymay iji pagadalan da. Lakay, imbis sa paggatang mo iti arak ti daduma asweldom, urnungam laengen. Urnungan ta, tapagbalay tanto, tapno saan nga agnanayon nga agab-abang tayo. Wen, dagitin to ang nagtantagi patak dari ti babalay da. Makikabalay tanto lang talakad akwada bakay. Anya, ay, adan tumatan kabukbukudan da a pamilya. May mayat matlaang adda may lasin na pag naaudan ta. Uray basit abalay, basta adda pag naaudan ta. Daytay saan kumamot nga agab-abang nga kanayon. Wen. Makaornong tantulat ta konakmet. Basta dinaklapdan iti panagin inom ko. Taagas la ti bambanog ko na ita. Bakit? Nanang, no aday intriga ni tatang asweldo na kada kayo, idulin nyo. Wan nanang, da kami ti makamoy ti amin na masapsapol iti pag-abangan tayo. At damat ang trabaho mi ngagkabsat. Aniya? Wananang, siyak tagbayad iti bil ti danong kan silaw. Tanimot manong ti makaamoy ti abang tayo. Wan nanang, kastamat ang nagiti masapsapol tayo dito nagtibalay. Ay na, agyaman na anak ko. Nalakit, tulungan dak nga raw namang bagbagay ti amayo.
Tapno isardeng na matan ti pa nagbarbartak na. Dito ti suldok, Laida. Ay, pasensya ka ta. Nakisayak man din ti suldok. Bakit? Saan ba't nga ron na mabalin na jak matagastos? Iti pa nagsasango nga agagayam. Ay na, dindo, mapmapanan ti tawon. Lumaklakay kan. Agnakam ka kumamatan. Nanakamagmat, bakit? Si kakit imit. Rugyan nagmanin ako lang. Ay, kasyam man tabagim. Ipatpatag na ka kadagiti anak ta. Apay, kayat mo ti agsakit. Anya ka lagi din na ya. Adaya mati tawasan niyag sakit. Bakit? Amin tayo. Makaptan iti sakit. Amin tayo kat matay. Laida. Sana ka maputeng matay. Ta agturong tayo amin dita. Nakasagana ako na matay. Bakit? Ay na, saan man akas sa tibagbagam? Anya ka kadi. Nalalala. Idulin mo kitin ti sweldok. Bakit? Makamukan iti dayta. Wen? Makamukan o idulin mo. Wen no, saan? Kwartang daytan. Bakit? Nay, Rita, kaanakan. Si Kamat Kayam. Naimbagman ta nakapasyar ka. Awanta, ade importante nga ibaga kante. Sumrak ka kaanakan. Umay ka. Agyaman na kante. Kat, kumusta matan nga dagya kakasensen ko. Kumusta nga'y matitrap trabaho da. Mayat kaanakan. Nagagut dang agtrabaho. Kan isudaan ti makakaamoy ti amin na paggastusan diti balay. Ay, nasayat nga ro da, ante. Makilablabada kayo pa lang. Ay na, saan na kaya't dagiti kakasinsin mo. Didak palubusan arumwar. Asikas wak-lakanuidan nga agaama. Akat, wana, ante. Kakaiso na nga nakaadalan na gaya anak yo. Kat, kamusta matan nga ni Angkal, nagbalbalewan. Saampay nga road. Artiklat kamot nga ginggaita. Apay ngay. Lumakla kayan, di ba lang nagbalbalew? Ay, diya mo'y tinadjay nga uncle mo. Awam mo dengdenggan na. Ragragsak na lakanon dayjay. Iso abay bayak manlaangod. Ay, unayan ni uncle. Ay, gayam. Iso ngay mayak tayo lakla ko medyo dadu mga pasati dagame, ante. Anya? Nay, apay nga ila ko yung ay. Kasapulan mi nga mente kwarta. Pag abroad nila kaya ko. Awan mat nga men pag-alaan may te kwarta. Iso nga ila ko men adya dadu mga dagame. Aniya? Da kayo te mo na nga napanunot ko nga pangilakuan, ante. Numabalin kat dya kayat nga ila ko iti sabwali nga tao. Da kayo te kayat ko tapno datayon to te agkakaaruban o bilang laang. May kit kayat ko ah. Sayang day dya adaga. Sapay napintas ti lokasyon tayan ti lutiyaw. Sige nga ron, ante. Da kayo langan ti manggatang niya. Addang rod kwartayo paggatang yo, nanang? Wen nga agpaiso, nanang. Adamot urnong ko. Mano ti kasapulan yo. Ay na, saanan anak ko. Di yo kisayan dagiti urnong yo. Tapara iti masakbayan yo dagita. Umdas ti urnong ko. Amang ano nangina ti panangilako ni Insan Rita iti dagada, nanang? Basit laang jay laklako na. Kanalakalaang ti panangilako na kanya. Tawan mo't sabsabalay. Adaya urnong yo, nanang? Wan, adda. Ngamdi yu ibagbagay ti amayo ah. Diyak kaya tamamuan ng adagatangan tayo adaga. Tapno masurpresa. Ha? Diyak pulos kiniskisayan nagitinyin intrigan aswildo na kanya. Tada kayo mo't ti makakadang agas-gastos diti balay. Awan mo't paggastusak. Iso nga imbangkok dagitin inted na kanyak. Ay na,
Diyan ni malpasan ti balayo, Auntie Laida. Wen nga Rodrita, kasla kaano la idi na irugi. Ita, malmalpasan. Kat, agyang kayo ito yan, numalpas ti balayo, Ante. Wen arita, umakar kami to dito yan na paman na malpas. Ngam, talaga kadingahan nga mo na angkal dato nga balay. Jack imbagbaga ka anakan, tapno masurpresa. Bakla at to no ibaga ka naggapo amin iti sweldo na tinahigatang iti daga. Ganto'y may patpatakder abalay. Ay, sabagay, nasingpat ni angkal nga ore kanayon nga agbartak. Di jamat lang kinabartak na ti problema kanya na. Di ba, ante? Wen matkit day, Rita. Dayjay laang ti bisyo na. Ay na, narabyan ka man na si Mangpet din do. Amuhan. Ito, oray nak, ito na pintas nga asawa ka. I miss you, bakit? Nala, sumrag ka din. May kan. Abay na kita nakatawa traveling pag dito isalas. Sino te pumanaw? Ala, maturog kakit din. Inton bigatin ti panagsarita ta. Sige. Dito yan sa pati pagturog. Ay na, ay ala, atlangan ti ulas kan pungan na. Nasigurado, Jack Maring day tuyan no nagidaan. Nay, aguro kadagusan. Mas daaw lakit ni dayto. Gapo kadagiti nakita na traveling bag ditoy. Di na amaw nga umakar kami ninton bigat iti ka barbaro abalay may. Masurpresa lakit dito asawak. Amo ka maragsak. Kadsapay lakuma. Tagbalbaliwan ti asawak. Ay na. Ay, agsapa manan. Agyaman na kapo. Tainikan na kami manan iti sabaling aldaw. May! Umay kayo! Tatang! Apay! Ay, bumangon na kadagusan. Apay, anak ko. Hindi, Tatang. Sana makasaw. Kasla marikatan niya gangas. Sana mariing. Diyos ko! Dindo, green ka! Tatang! Sige, gunggo naman ako! Itaray tayo di hospital tamayo! Agreen ka, Dindo! Pangasin! Hindi na kami kumapagdanagan! Agreen ka! Anak ko, ikaw bang kita iti pangiluganan tayo tamayo! Itaray tayo di hospital! Oo, nanang! Jack, kabal. Iparkon. Laida. Saan ka pa yamatay dito? Agimbag ka pa ay. Jack. Kabalala. Dindo. Patkan kayo. Pamilya. Tatahan niyo. Lakay! Tatang! Waran. Tak. Kuba. Hindi. Kuraga kayo. Kata kayo. Dindo! Pag-asim ka niya! Saan ka pa niya matay? Tatang! Dindo!
nanag. Umay kayo kumamangan. Di kay nang nangan apulos. Diyak makapangan, anak ko. Nanang, sublatan da ko'y nagbantay ti bangkay ni tatang. Inkay pa'y mangan. Awan ka, anas ko, amangan. Saan nga mo nagtitaraon kanyak? Nanang, amangan nagsakit kayo ti saan niyo panpanangan. Wan mat nga minanang. No kayat yo, inakalaan ti kanan nyo, taoray dito kayon amangan. Alan, ading, inkaalaan ng titaraon ni nanang. Wan manong. Awan serbe dagiti sorpresa kiti amayo. Nasaan na nakita ti balay nga impatagder ko kapag naunan tayo kuma. Anyangay. Kat di tayo mat ninamnama kas ti mapasamak kini tatang. Nanang, di naman ito nalasatang ti pan nakaatake na. Nagsakit a panunutan anak ko. Kinjak pulos ni namnama ato'y balay a sorpresa kay Kuana. Isumat ngayam ti pakalamayan na. Kakaasimat ti amayo. Ala, di kayo unay agladladingit. Ta makapadakas na itakada kayo. Aklonan tayong ti amin. Ipatpatag ko na iti amayo. Nauray ka nayo na mabartag. Nadungulat ta kada tayo ti amayo. Awatan tayong ti amin. Ta amin tayo. Mapantay amin kang patay. Anang, di tayo lamo no kaano. Iso anas ka na kanayon tayo nakasagana. Nanang, tapno makapagbabawi tayo pa nga muna kadag iti nagpasunan tayo. Sakpay ti pupusay tayo. Wan anak ko. Nasakit man nga aklunan. Sige, ikarigatak nga aklunan ti pupusayan tamayo. Italagmin kan ka ti amin, Diyos ko. Ti pagayatam ti matungpal, Apo. Di mo sayangan ti biyag mo, iti awan ka siskan na abanag. No adda gundaway mo agserbi iti Diyos, aramidem, tapno nasaya at to ti pagtungpalang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Ket ita. Sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Naimbag nga oras mo, Mila. Ni, nagsapakan nga imanlato dito'y balay, Fred? Wen, tapno maisapak nga yagdag itoy. Ni, sidat karayan mo daytan nakaplanggana nga imot mo. Wen, Mila, nakamulak aja karayan. Ala, apeng aron nga inyag mo dito'y ngay. Imbes sa sidaan nyo iji balay nyo. Maum-umadan iji balay iti kastoy. Ala, pastraken na kon. Tapno mailoto kon da itoy. Tapno dasang petan da tatang mo asida enda. Ala,
Nakababain kan. Sige, sumrak ka nga rodan. Agyaman hak, Mila. Ina, nag-imasan si datayaw. Risko asin at karayan ko naman. Ina. Di ka una, ilakay. Papal ka man na papalan. Madamdama masiitan ka. Bakit may siyak man tinakita lang. Mangan kalakaday. Ang Fred Barok. Di kang babay na. Mangan ka lang. Total, si kamot din ng isang puti si datayaw. Kan si kapay gaya man tinagluto mo raw. Wen tata, para kada kayo dayta nakamalak. Man-manaw ti kasking kaabaraw. Nusak ni Mila, si kataklunan. Tananakim kaabaraw. Ananwam ti gwapaw, no barumba daw. Wen nga rod Sapay ko maata. Kaya tinak to'y anak yo, tata. Anyat makunam Mila. Wen, kunam nga minay. Nagagat ni Fred. Gagat na amin, nagagat. Urag siksik kawil kantaw, no da kayo ti agasawa. Saan ka day, Fred Barok? Ha? Wen na, tata. Kadagiti limang agar-aram kin ka. Asino nga itipilya, Mila? Kuha tatang. Gwapo dagiti upat nga agdat-daton kin ka. Ni Fred la ti kaalasan. Yung asinaw ti kagagitan kadakwada. Sungbatam ti salsaludsoday anak kaw. Asino ti kagagitan da alima? Ni Fred saan ka day? Uwan tatang. Agasam day ta. Kadagiti lima nga agar-aram kin ka. Nila ang Fred ti nagagat nga umay tumultulong kadagiti trabaho dito'y balay. Umay aglutaw, mangisang pitpay iti sidain, umay agdalos iti paraangan, pasaray aginaw pa'y no kasi ang makipangan dito'y. Sano umay, dandan ni agmano kadagiti dua nga imak, numabalin la kumapati sa kakit pagmanwan na, aramidin na. Narespeto ni Fred, no idilig kadagiti upat nga agar-aram kin ka. Gwapo da nga agpaisaw ng pasig damot nga Isu apilya man na imbag ti pagtinagam. Tapno di kan to agbabawi iti udi na. Tata, nangyigak iti bagasyo. Ha? Nay, apay ngay, katadapay mo't bagas mi barok. Reserbayo tata. Ay na, nakababain kin kan barok. Kan di magasak iti asukar ken kapiyo. Antoy, adapay gatas anayon na. Ay na, agyamanak barok. Nagasat at talaga di anak may no si katipaki asawaan na. Nga main, malaksid anak kasing-singput ka, naparabor ka pa'y. Saan ka naimot? Di ka madanagan. Ipasiguradokin ka nga aklunan na kan iti mabeet ni Mila. Ada kadimot la namnamakin ka, Mila. Ha? Sige. Aklunan kan, Fred. Basta di ka agbalbaliw, ha? Agnanayon ko matiki na singput mo. Pixman, Mila. No kasano ti kinasingpet ko ita. Nakarkaron to pa'y no agasawatan. Sapay la ko, ma. Kahit kasano, dumanon kami ka din. Pagsasaritaan tayo ti kalay sata. O sige, makaamo ka. Naragsak ka kadimot lang, Mila. Uwan, tamo ka din naktupaldaangan. Sikat ipinili ka pakiasawaan. Gaputamok nga awan to ti pagbabawyak iti udi na. Wan, ipasigurado kin ka. Di kan tupaldaangan na pulos. No kasano ti kinadungog itakin ka.
Nadungdungo akto pay. Bayat ti panagdin nata. Ay ayatan ka, Mila. Ay ayatan ka mat, Fred. Mila bakit? Siyak ditan. Inkaginanan. Siya akong ti aglaba. Ha? Ala, siyak ti rumbang aglaba ta siyak ti babae lakay. Siya akon kunakmay. Ala, inkay jayan. Aginanakakit di. Siya akong ti aglaba. Mangantan lakay. Nakaluto akon. Sige bakit? Iniyaban na ko maitaya. Tasyak tinagluto. Ha? Si Kamat. Si ka lang arudan tinaglaba. Si Kapay lata agluto. Nilat ko ak dito'y balayan ngay. Kit ag senyorita ka bakit? Agtugaw ka. Ure ag cellphone ka iti agmalmalam. Mabalinlat ta. Tapno saan ka mabannog? Ay na, saan ka na iruam magtugtugaw laeng. Kaya't ko ti adar aramidak. Basta jak kayat ngagbannog ka, wen? Kan syakton ti aginaw no madamdama. Tumalpas ta amangan. Anya? Kan agawid kamot ay di balayo. Bakit? Inkan tumot sa rongkaran dananang kantata. Kan istorya am tumot kadakwadan anaragsak ka iti dinnak. Ibagam adi kapag tabtrabahuan. Tapno saan da nga dandanag ka. Bakit? Ha? Ay katuan Talaga nga istorya ak to kadakwada. Tagpay sumot ngamin, adi mo kaya't nagtrabaho ang. Kan ura inal daw asarong karam ida, bakit? Tapno maragsakan da. Ay na, uray maminsan la iti makalawas, mabalinan. Sige, makaamo ka, bakit? Unya, kumusta di asawa manakaw? Kumusta ti panagdinayaw? Maya tatang, naragsakak ta nakasingsingpot ti asawak. Nya ngay. No kung nagtumod nga mingking ka nakaw, perfect husband ni Fred. Mababay inakmot no dadumakan kwa na. Isumot amin tagtrabaho ni Jebalay. Isut aglaba, agdalos, agluto kan aginaw. Ha? Ay katulungan mo't anak ko. Ang mga noy bagada nga under disaya. Ipilit namot ngamin. Di na kaya't ngagtrabaho ak. Kanayon na pekit di nga ibagbaga nga inaldaw ka no kumaasarong karan kayo. Ngam syaklat agmadmadi. Tanyalat mararamida kun ngay. Anyalat matrabahwak ijibalayan ngay no inaldaw arumwarak. Ay na, nag-aasat ka. Takas kin ni Fred tinagbalin nga asawa manak ka. Manmanahon ti kasken kwa na alalaki ita. Nakasing-sing pat nga asawa. Nagkapam, ampang. Ha? Ay, napanak na kilabada Fred. Nga oray sumip nga tayo. Adutin palabada kanyak. Na nagpaskanda ngamin. Adutin na Oy, Bod! Napan ka nagpaarama, isutem mo! Fred! Ala, sumrekan. Tarsem, ampang nga babae. Apay ay akas tati bagbagam kanyak. Apay nga igamam tasikat mo. Nasakit nga rod. Naktangan na naglaba. Nabanugak. Nga ta? Ang mga nusabali mo tinakabannog Mila. Anya? Unay matantikas na nga ibagbagam. Anya kumangay di sa balya pa kabanugak. Manipot din ton bigat, di kan mapan makilabada. Anya? Ngam, apay ngay. Makatulong akken ka. Babaan ti pa naglablabak. Gundawayak ti kawan pelat anak ta Tulungan kang agtrabaho. Umdas ti sweldo kas karpintero pagbiag ta. Isuasan ka na rumrumwar dito'y balay. Nawatam! Anya? Apay nga takas jemot ng ti ugali ti asawak. Agim imon iti angin. Uray kumamot no da kinapod no dagiti pagpabasol na kanya. Anyat tantanawam di tatawa. Ha? Uro-urayam na kiti lalaki lumabas. Tagpacharming ka. Unay matikas na pa nagsasaumon, Fred.
Nagalas mo ti pagkit kita am kanya nga asawa mo. Talaga, may. Kas kalabalasang agpapaaram dita. Pumanaw ka dita yan ditawa. Kas kalagor-ura iti mangsirpatkin ka. Ha? Kinapay akong didigos ka. Kit malamay. Asino ti indigosam? Ay, jakamukan ka. Di mo ti bagbagam. Ay, huwag gayam, awan bagas. Kanda duma pa masapsapol iti kusina. Bayam, tasyak ti makichinda intun bigat. Ni, apay, awan trabaho no bigat? Da, nga maglangan ak pailain. Tapno makichinda ak. Siya kun Ay, saan? Ang mukto mo lang agpaaram ti kuwa medya ilay. Nay, nakapasyar ka ba't barok? Wala nang. Tao may kayo ikan iti siday niyaw. Nakichinda ak ngamin. Apay, sikati na kitchinda. Saan ani Mila? Ay nanang. Diyak kayat ngagbanog diyanak yaw. Ay na, nagkasat na talaga dya anak me. Ken kanayon ko nga ibagang umay na kayo sa rungkaran nanang. Di namot kayat. Masadot ka nung umay dito eh. Anya, ay naglukon day dya a babae. Ay, di mo unay spoil doon, barok. Tamang ano, agruam. Saan mayt nanang? Diyak ngamin kayat ngagbanog diyanak yaw. Isu ajak pagtrab-trabaho eh. Limok magngaroday. Ta pakanag iti hosto. Mabsog iti hosto diyanak yaw nanang. Sige nanang, mapanakon. Sige, agyaman kami manan Awan ang yaman na nanang. Sige. Alag tirik na dagiti katuganga. Tapno siyak ti patsyenda. Tauray anya ti aramidak kinimila. Awan problema. Amok ti pagkapuyan dagiti nakay kamanga. Basit la arigalaw. Maala ka, tirik nada. Inutom tag sida Tapno adda sida inta numalang mila. Hindi ka man kape a kape. Ito nagnginat ti asukar kin kape. Pati gatas na ibusay. Wala, darasam ti mangan. Naginaw ka. Kalpasan na, palsigam yan natumba kayo di talikod ti balay. Tapag sungraw. Idulin kon di LPG ta nagastos unay. Agluto ta iti kayo. Fred, agawid akman mo ti balay. Inakman iliwan dagiti dadakkel ko. Ay saan? Dito'y kalaang balay. Di suda ti umay dito'y no kaya da. Rumuwarak tayo na agtrabaho. Di ka rumumor dito'y balay Agtalinaid ka lang nito eh. Tano di ka masangkutan nito'y balay. Mangriribo ka. Saan lasi ka tiriribo ka? Agraman na kiti dadakkel mo. Tandaan nam dayta, Mila. Nangagnak, Mila! One, Fred. Nay, si ka magayam tinaya banda Mari Wilma mga ramin dito'y balay da, Fred. Ay, uwin na nang. Amuda ngamin ti abilidad ko. Iso asyak te ay abandan no ka. Ay, Wan, kumusta ni Mila? Din sa mga makilablabadan. Di pa'y umay pumasyar mo't ije balay. Ay na, jakman amo di anak yun nanang. Takas jay na mutay. Simadot mutin nanang. Anya? Maturog lat kukuin na ni balay. May payak madlatan ta asawak kit nga ron. Uno, ang mga nuaginaw mo't Saan nanang? Kasanong agsikog ka di na pa yan kaya ti makikaida kanyak. Kanayon na kabugkawan. Ung tanak. Kin pasaray siyak pala tagluto no kasi yung aggapuak iti trabaho. Ay, naglokon. Ay, inaktuman iji balayaw Ay, takasaritak. saanin nanang? Di yung tanta kasi mag. Wakilat tamod kanyak nga oray sa daw. Awan problema kanyak nanang. Taay ayatag di anak yaw. Mila, umaynak Manila baan? Kwa, Mang Diego. Alan Mila. Ura italaan. Awan mo't ngamin ti sabali amaya bak nga umay aglaba ading ko. Tapasig mo't ama kumikob nagititat tao dito lugar tayo. Ay, kwa. Yagilangan dagiti palabayo dito Mang Diego. Tadyak mabalinti rumar dito balay. Apay ngamin aya ading ko. Ay, kwa. Anda ngamin aramidak dito balay. Sapay mapana ko nagisuro. Si kakumalatan ti mapan ije balay.
Tadya akong masangot mangyig dito eh. Aduunay dagi jay. Iso na saysayano ijay balay ti paglabaan. Di ka agdanag. Tanayunak to titangdan mo. Sa balin to pay dagi tay badbado nga itad kuken ka. Ikkan ka iti badbado. Taado ti agsangpit a package me. Ha? Ay, sige nga Rod. Kita aktulatan Mang Diego. Urayag pa arumwar nila kay kung sa akrumwar. Anay ko! Anya kamatan! Kaslak mo't laubingan iti pampamay amamang babaw ti tiruno iti patong ko! Natangkin ti ulom. Kung nakasaan ka rumrumwar dito balay. Ngamanya tinaramid mo. Ay na, trabaho ti rimwarak, Fred. Anya ka kadi? Sana ka na pa naglakwat sa? Apay nga rin narabyan ka ay. Ay na, unay kamatan. Garang ganyang kakidiya. Pag-aayat mo mo't ti mapanagmarmarang mang nita. Tapno armunda ka. Aglablabos kan! Nukas tamlang! Nasaysaya at nagsinatan! Pumanawak langan! Nung makapanaw ka. Padasam ti pumanaw. Tapilayan ka. Makamuditan. Gundawayak ti kawan ni Fred di ti balay. Agawid aki di balay. Kadya ko nagsubsubli dito eh. Nauma ako ni ti kinaulpit ni Fred kanyak. Diya kon makaanos pa'y. Mila nakaw! Ha? Mila! Lukatam da ito'y! Ni tatang. Ay, agyamanak. Agpatulong akan ni tatang ko. Mila! Mabit lang tatang. Umayan. Mila, mapantay di ospital. Ha? Apay? Asino ti na ospital? Ni Fred, natinag iti balaya pagtrabahuan na. Nangato ka no tinakatnagan na. Anya? Fred, na-fracture ti tulang mo iti likod. Kat sigun iti doktor. Maapektaran da aking baba pa sa tibagim. Iso asaan ka kanun ang makapag na. Diyak kayat tagbalin na baldado, Mila. Diyak kayat. Fred, Kasano pa ita na makatrabaho ak. No kastoy mutinti ka sa saad ko. No kasta. Pakitang tao laeng dagitim pakpakita na iti kalabays. uwan tatang. Plano ko man na panawan. Ngam apag iso na disgrasya. Ti awanan bain alalaki. Plastic. Pangkalob na lagayam itinaalas nga ramid na timpakpakita na kada kamay. Ay, paiman. Ay na, lakay. Bye-bye amon. Anya ka kadi. Baldado lang arudan, tutupampaylaan. Maday, tinakam ko itinamwak bakit? Ala, baybayan yung tatang. Diyak ko man ibagati nararamid ng nasaysaya at matlaang numaamuan niyo. Mila bakit? Danuman. Mawawak. Wan, mabitlaan. Anay ko, nagsakit ti sikat ko. Oh, ato yung tidanom mo, Fred. Agyaman ak bakit? Mila bakit? Pakawanan na ko ma. Gapo iti kinasabrak ko kin ka iti kalabas. Pakawanan na ko ma. Katsapay ko matadinak pampanawan. Anusan na ko mga asikasuan. Mila. Ala, lipatan mong tinapalabas. Agpaimbag kakit di. Kat di kagdanag. Diyak tumaaramid timang panaw kan ka. Tamo ka kasapulam titulong ko. Di ka baybayan, Fred. Agyaman ak Mila. Uli dagdagkid daw iti pamakawan. Nalabit. Dusak da ito yan. Gapo iti kinauyong kukin ka iti kalabas. Pakawanin na
kuma.